Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal no Grupu Arautos do Evangelho lori ilas na'in-feto vizita Dili Institute of Technology. Família boot Instituisaun Edukativa Cristal, Fundasaun Cristal, hamutuk ho Grupu Arautos do Evangelho iha sidade Dili, kinta kalan semana ne'e, kontinua lori ilas na'in-feto Oratóriu Imaculado Coração de Maria, ho na'in-feto Maria Auxiliadora dos Cristãos, Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Virgem Maria Peregrina Fatubesi, Kristu Na'in Liurai, sai husi sede Partidu Fretilin, hodi kontinua vizita família boot Dili Institute of Technology iha kampu Dit Manleuana, Dili. Hafoin to'o iha kampus Dili Institute of Technology, simu direta husi Prezidente Konsellu DIT no estrutura DIT ho lian Dadoli, dansa kultura no kontinua kedas ho selebrasaun misa iha kapela Dili Institute of Technology, ne'ebé prezide husi Amu Benedictus Nua, CFM. Ita tenke aprende hosi ita-nia inan Maria. Ita mós aprende hosi Moisés, hosi Pedro, maibé liuliu ita aprende hosi ita-nia inan Maria. Inan Maria ne'ebé fiél nafatin, hori uluk kedas to'o ikus ne'e. Nia fiar nafatin. Nia fiar ne'e metin kedas. Ha'u hanoin hanesan ne'e katak, labele haluha katak, bainhira ita reza Ave Maria, ou reza Rozáriu, ita fiar katak Na'i Maromak, Na'i Jesus, ou ita-nia inan Maria ne'e, sira-ne'e fó tulun mai ita. Fiar loloos katak nia, sira na'in-rua sei fó tulun mai ita. Fiar loloos, labele laran namlele. Prezidente Ezekutivu Fundasaun Cristal hateten, mundu globalizasaun ohin loron halo ema barak haluha atu reza iha oratóriu, tanba ne'e liuhusi ilas na'in-feto Oratóriu Imaculada Coração de Maria halibur sarani atu reza. I Nossa Senhora Graça tanba fó grasa barak. Ne'ebé Nossa Senhora nia títulu barak-barak. Ne'ebé ita-nia fiar ba hanesan apostoladu oratóriu ne'e maka oinsá, tanba iha tempu agora ne'e, iha ita-nia teknolojia ne'e, ou buat ida globalizasaun, ne'ebé ita às vezes tempu la iha ba Maromak. Oratóriu iha uma mós ema la reza ona. Ne'e mak ita reza apostoladu oratóriu, por ezemplu, ema na'in-lima, mínimu ema na'in-lima mak bá reza hamutuk, maibé iha Timor barak. Ita-nia, ha'u hanoin ba Prezidente Konsellu Permanente DIT, ita-nia maluk sira barak, mai sira la'o de'it. Ne'ebé às vezes ha'u hatete ba maluk sira, ita Maromak tulun ita iha kareta ona, motór, às vezes ita tempu la iha. Maibé DIT lae, DIT ho Cristal ne'e sempre Maromak tau nomor satu. Ne'ebé basa liman uitoan ba DIT lae. Nossa Senhora nia oin, tanba iha kapela kedas, se karik fatin ruma iha ne'ebá, sira bele bá ne'ebá, maibé labele tau iha Nossa Senhora nia oin. Ne'e importante liu, bandu ida ne'ebé mai kedas husi Portugal, mai kedas husi asosiasaun, katak ita lori na'in-feto no Kristu Na'in Liurai bá vizita família simples sira, labele buka lukru, ida-ne'e mak ami hato'o. Segundu, deskulpa ba joven sira, karik joven barak ne'ebé dala ruma mai venda, dala ruma haluha sira balu hemu konsumu alkool karik, di'ak liu imi hakmatek de'it, husi dook mós na'in-feto hatene imi. Bandu rua ne'e mak importante. Bee bainhira tau bá labele loke, no bee labele bee malirin. Bainhira atu hatuur bee ida bá hato'o kedas, saida mak ó-nia presiza. Ha'u presiza, ha'u moras ka, ha'u fatuk moras ka, ha'u-nia oan sira nakar ka, ha'u-nia apá pasiar hela de'it ka, la tama uma ka, hato'o kedas husi bee ne'ebá. Prezidente Konsellu Dili Institute of Technology agradese ba instituisaun edukativa Cristal, ne'ebé lori ilas na'in-feto vizita família boot Dili Institute of Technology. Ba DIT sempre komunga valór ida, ne'ebé sempre dehan akademia, fiar ho kultura. Iha DIT ami sempre fiar, dehan buat hotu ne'ebé mak ami halo sei la folin. Maibé ami sempre fiar, bainhira ami la'o ho Maromak, bainhira ami la'o ho Inan Santa, ami sempre iha dalan, ami sempre iha naroman. I ami mós sempre fiar, dehan katak ita hasa'e orasaun, ita-nia Inan Santa sempre akompaña ita, maibé ita mós iha ita-nia beiala sira, ita-nia kultura, ne'e bele halo ita bele riku ita-nia fiar, bele halo ita bele sai matenek ne'ebé bele metin iha ita-nia rai, iha ita-nia fuan, atu nune'e tulun ema liután. DIT sempre fiar dehan katak matenek boot liu iha mundu, ou iha ne'ebé de'it, maka Liurai Jesus Kristu. Entretantu, Ilas-Na'in Feto Oratóriu Imaculado Coração de Maria halo ona vizita ba nasaun 79, inklui Timor-Leste. Antes ne'e, Ilas-Na'in Feto vizita ona sede partidu PLP, no rezidénsia líder rezisténsia balun, família Arautos do Evangelho, membru governu balun no sarani sira iha kapitál Dili.